tytułem Janek Biedny Sierota, ale to co? Na podstawie bajki Jana Brzechwy, Kot w butach. Sprawa osobliwa. Chodź, kocie! Król cię wzywa!
I on sługa mego pana, barona de barana. Pan mój na łowach hula przysyła dalej dla króla. Wytworne masz maniery. Co? Kuropatwy cztery. Niech kulasz na śniadanie. Udusi w śmietanie, bo mam ochotę na nie. A panu sobie kocie? Podziękuję po powrocie. Bądź zdrów. Bądź zdrów. Żegnam. Jo! Już możesz wyjść z Gajzaka. I na co heca taka? Do czego mi przemiana z jakiegoś tam barana? Panie, mam się w planie. Niech do mnie zaufanie. Jestem podkotanną, gruczanną, murmuraną. Więc słuchaj mnie i nie łaj. Musimy biec na przełaj. Łąkami ze dwie mile, by orszak został w tyle. A w czasie odpowiednim znów się zjawimy przed nim. Biegnijmy, żwawo, skrótem! Zadawaj się z filutem. I kto się teraz stanie? Leć, baranie! Ja nogi na was biorę, bo muszę pierdolący złapać z was. My jesteśmy smoczki, mączki dwa. I nie bójmy się nawet dwa. Niestraszny nam myśliwski pies, bo smoczek dmoczek odważny. Odważny jest. Nikt nie złapie smoczków mączków dwóch, bo my mamy wyborny słuch. Niestraszny nam myśliwski pies, bo smoczek dmoczek odważny. Odważny jest. Nic nie grozi smoczkom dmoczkom dwóch, choć zjawi się myśliwy tłum. Niestraszny nam myśliwski pies, bo smoczek wymoczek odważny, odważny jest. Smoczki wymoczki psów się boją, lecz kotów się nie boją. Padną w zasadkę moją. Proszę. I mimo ich czujnych uszu. Już nie mam w kapeluszu. Zrób z ciebie mości kocie. Ty jeszcze dziwi tocie. Ja jestem krótko tam, wróżano, murmurano. I co ma się tak szakie? Nadciąga król o szakie. No i my. Jo! Już możesz wyjść za krzaka. Lecz teraz szybkością ptaka musimy drogą prostą na przełaj dać do mostu. By znaleźć się nad rzeką, to tutaj, niedaleko, byle by zdążyć w pole. Szachury pomysłowe nie widzisz? Biegnę tym za wolno jeszcze prędzej. Ty prędzej, sprawa wąsza. Trzeba mi przejść w orzach, zanim na moście stanie. Leć! Teraz i dla swego czasu dobiega turkot z naszu. Skacz do wody, krótko! Zaufaj, mam powody, byś stanął! Hel! Jo! Hola! Zatrzymaj konie! Na pomoc! Pan mój do mnie! Na pani naraz zbuje! Okradli! Ograbili! Pracujcie, ludzie mili! Hel! Cóż ty to kołanie? Nie krzyż, kola ze skanie, bo jeśli się w dworzanie. Królem staje i królewkę podaje. Królewna się z nim wita.
wytwora, wytwora, wydarzy! No to ludu, ogłaszam wolę króla. Król przy wysiadłym stole czeka na zacnych gości, ponieważ królewna nie poślubiła dzisiaj barona de Barana. Pyszne mleko z poluciej krowy, ceramika szerawita. Kiedy dodasz to kakao, czekoladę masz wspaniałą. Ceramita, ceramita, czekolada znakomita, czekolada wyśmienita, ceramita, ceramita. Reklama, reklama, a pranie mózgu już od rana. Mam prawo. Osoba nieznana
jednak niespodzianie jestem zakochana w tym baranie. Skąd we mnie ta przemiana? I co się teraz stanie? Nie wiem, jestem zakochana w tym baranie. W serduszku mym od rana odczuwam kołatanie. Jestem zakochana w tym baranie. Kot najjaśniejszy, panie, czeka na posłuchanie. Jan sługa mego pana, barona de barana. Kota piękno, urody, usadny, zgrabny. Jest! Teraz przed królem staje. I królem rękę mu podaje. Królewna się z nim nie... Królewno, twoje słowa są jak anielska mowa. Nie. Gdzież druga jest księżniczka, tak nadawnego liczka? Nie ma. Zaledwie cię ujrzałem, od razu pokochałem. Lecz mnie wysłuchaj, bowiem całą ci prawdę powiem. Prostaczek jak ubogi, twoje królewskie płody nie dla mnie, osąd sama. A kot po prostu kłamał. Co? Nie dla ciebie, mój wrog, jesteś za bardzo ubogi. Reklama, reklama, pranie mózgu już od rana. Płakać nie warto i bać się nie warto, jedno co warto, ubezpieczyć warto. Król przy wiesiadnym stole czeka na zacnych gości. Król cały lud zaprasza, bowiem królewna nasza nie poślubiła dziś barona de barana. Przepis jest bajkowy, terawita, terawita. Pyszne mleko z polskiej krowy, terawita, terawita. Kiedy dodasz do kakao, czekoladę ma wspaniałą. Terawita, terawita, czekolada znakomita, czekolada wyśmienita, terawita, terawita. Reklama, reklama, pranie mózgu już rana. Zrobił się zajęć.